Ta lơ̆m mŭt Việt Nam Cộng Hòa mơ̆n, arăng ngă rŏh lĕ kơ ta, arăng pơdjai ta lĕ yua kơ yôm hă pơdjai ơi yă ta, ta ƀuh Yuan ñu. Blah Mi, blah Prăng, blah Nhật, ñu tơjă pioh anŭn lĕ, ta ngă wơr bĭt yơh ta. Arăng pơdjai ơi yă ta. Yôm hă. Tơdah so với lịch sử anŭn, ta lăng mơ̆ng lịch sử anŭn, Yuan Việt Nam Cộng Hòa ñu brơi lĕ ta mơ̆ lŏn čar lĕ. Ñu brơi ta lĕ, ñu kiăng ƀơ̆ng abih ta lĕ. Anŭn mĕt wa ayŏng adơi ta pơ ih anŭn ta anŭn ngŏ ngŏ, anŭn liền yŭ, ta lĕ kơ ñu, ñu hil kơ ta. Lĕ sĭ čih lĕ anăn ta, lĕ yơh, ta anŭn, anŭn tơlơi krŭ anŭn. Thâo ngă dơ̆ng ta čih anăn Yuan, ta čih anăn ta dơ̆ng. Kâo huĭ kơ ñu anŭn, ta lĕ anăn ña ñu anai anŭn, ta lĕ čih anăn, čih anăn wơ̆t ñu anai lĕ kơ ñu anŭn. Tơña ñu, bộ Việt Nam Cộng Hòa ñu tơm pơdjai mă, ñu tơm pơdjai mă ană Đêga, ñu tơm đĭ blah mă pơ lăn Tây Nguyên ta. Ña čơ anŭn. Hlơi đĭ anŭn hlâo pơ Tây Nguyên rĕ, Việt Nam Cộng Hòa lĕ. Anŭn yơh. Năm 1954. 54 truh kơ 55. Laih anŭn ƀing mơ̆ng anai ƀuh anŭn, lu ƀing kơ pul ană Jrai ƀe ta ƀuh anŭn bruă ñu ngă anŭn. Ƀing ñu ngă ƀu djơ̆ ôh anŭn. Tơlơi lĕ ñu mơ̆ hmâo tơlơi lĕ anŭn ngă Jrai ta ngă khan, ngă anŭn. Mơ̆ hmâo lương đĭ, laih anŭn mơ̆ hmâo đĭ čư̆k ôh. Laih anŭn ñu mă Yuan ñu mơ̆ng Bắc tih, đĭ nao pơ lăn Tây Nguyên rĕ. Mŭt pơ lăn Tây Nguyên ñu tih, pơ Tây Nguyên tih, ñu mă Yuan ñu mơ̆ng Bắc. Ƀuh ñu ngă lĕ. Yuan lĕ ta lĕ anŭn ană Jrai ta ƀing ană Đêga ta lĕ anŭn ƀing ñu tŭk čar Mi anŭn. Ñu thâo laih, Yuan pơdjai laih ta, Yuan tơjuă laih ta. Laih anŭn ta lơ̆m mŭt hăng Yuan. Rŏh ta laih anŭn, ñu pơdjai ơi yă ta laih, ñu tơm blah, ñu tơm, ñu krư̆ mơ̆ng anai. Ñu krư̆ mơ̆ng anai pơ ƀôn Breng anŭn, anŭn khăn Phêrô anŭn blah anŭn. Laih anŭn ñu mă đuaĭ mơ̆ng anai mơ̆ng anŭn pơ krư̆ pơ Huế tih. Ƀuh yơh. Tơlơi ta lĕ. Ta lĕ anŭn, arăng pơdjai laih ta, arăng tơjuă laih ta. Ta dơ̆ng anŭn, hrup ƀing ta dơ̆ng anŭn mŭt hăng arăng. Arăng tơ anŭn anai arăng kiăng. Anŭn anai arăng kiăng. Arăng kiăng lĕ, arăng kiăng ta wơr bĭt thâo anŭn tơlơi arăng tơjuă ta. Arăng kiăng wơr bĭt thâo anŭn tơlơi arăng ngă sat kơ ta. Arăng kiăng kơ ta. Thực tế ta arăng kiăng ta hmâo lŏn čar, arăng mơ̆ kiăng ôh blah ta mơ̆ng đưm ôh. Tơdah arăng kiăng ta hmâo lŏn čar, yua arăng mơ̆ kiăng ta hmâo lŏn čar lĕ, yua anŭn arăng blah ta mơ̆ng đưm. Yua kơ lĕ, anai ñu khăp lĕ. Yua kơ ñu rơngiă lŏn čar mơ̆n, ta rơngiă lŏn čar mơ̆n, ñu hmâo lŏn nao, đơ ñu lĕ, ta ƀing Yuan čơkŏn lĕ. Tơ ñu lĕ, ñu hmâo klĕ tui lĕ, ñu čang mă wĭt lŏn čar, kơ ñu thành lập đảng lĕ ñu. Ñu lĕ jum ta lĕ, ñu Jrai lĕ. Kơ ta tui kơ ƀuh kơ, ƀuh hiư̆m pă ƀuh ih lah. Yua anŭn tơlơi anai, yua abih bang ta ƀuh klă laih tơlơi anŭn. Đa lĕ kiăng mŭt tơpul anai, đa mŭt tơpul adih. Anai abih mơ̆ kơ hiăp. Ta yua ta ƀu kiăng ôh tơlơi Yuan anai, ta tơbiă pơ rơngiao anai yơh. Anŭn tơbiă pơ rơngiao tơ mŭt pơ Yuan anŭn ta dŏ čuĕ tơlơi tơbiă pơ ñu hiư̆m pă. Ta ƀuh lu mơta ƀuh ayŏng adơi ta rĭm hrơi anai phrâo anai đôč ñu thâo pơrŭng đĭ, rơnŭk mơ̆ng thŭn 75 truh anai ƀuh ñu pơrŭng đĭ. Thŭn 68, mơ̆ng rơnŭk truh anai, anai yua kơ ƀu thâo kiăng phrâo. Pal yua, pal Yuan, Yuan mơ̆ng lĕ tui rai Yuan anai. Yuan kơnơ̆ng ñu lĕ yŭng ană ƀôn sang đôč lah anai lah. Ih ƀuh pơ Việt Nam plư tơlơi đaŏ mŭt abih tơ ñu mơ̆ ñu ngă. Pơ Mi dih hyu plư ih ƀuh mơ̆. Nguyễn Công Chính ñu plư ta mơ̆n anai. Laih dơ̆ng kơ anŭn, Thăng plư ta mơ̆n anai. Mŭt abih ñu kiăng mŭt abih ñu anŭn lah. Yua anŭn ta ƀu kiăng ôh kơ tơlơi anai. Abih bang bruă ñu. Tơl či ngă đĭ čar. Kơ Yuan Việt Nam Cộng Hòa anŭn đưm ñu tơm blah mă ta. Đưm ñu tơm pơdjai mă ta. Ta čang lir hăng ñu. Hiư̆m ñu ngă. Ñu tơm tơ mŭt mơ̆ lŏn čar ta. Ih lăng mă ta mĭn anŭn ta hlâo ta čang mŭt pơlir hăng arăng. Ta sem lăng. Ih lăng lăng ta lĕ anŭn, năm 1955, lăng Ngô Đình Diệm ñu phă sang Ê Drao ta anai, ñu phă sang hră ta anai. Laih anŭn. Truh kơ lĕ anŭn arăng lăt đô Ngô Đình Diệm năm 1963. Yua kơ arăng lăt đô Ngô Đình Diệm, yua kơ Ngô Đình Diệm tơlơi mơsĕ či ñu, mơsĕ či ñu độc tài, mơsĕ či cộng sản mơ̆n. Yua anŭn arăng lăt đô Ngô Đình Diệm. Mi ñu thâo mơ̆n, arăng lăt đô Ngô Đình Diệm thâo Mi tŭ lăng đôč. Mi tŭ lăng đôč. Yua anŭn lăt đô Ngô Đình Diệm arăng pơdjai hĭ Ngô Đình Du, Ngô Đình Diệm arăng pơdjai abih bang ƀing ti ŏng ñu. Laih anŭn arăng brơi dơ̆ng bầu cử dơ̆ng anŭn, lăng ngă tổng thống Việt Nam Cộng Hòa dơ̆ng lĕ Nguyễn Văn Thiệu. Nguyễn Văn Thiệu, lăng ngă, lăng čih lịch sử anŭn. Lăng čih lịch sử anŭn. Nguyễn Văn Thiệu yơh ñu, hlâo lĕ ñu tham gia cách mạng. Laih, hlâo anŭn ñu ka tham gia cách mạng, hlâo anŭn Yua ñu tham gia cách mạng hlâo, lĕ tham gia cách mạng anŭn lĕ, ñu ngă than Prăng. Lĕ ngă than Prăng anŭn, than Prăng rŭk khai pôn anŭn lĕ. Anŭn lĕ ñu tham gia Việt Nam Cộng Hòa dơ̆ng. Yua kơ ta tui lĕ, yua kơ ta tui lăng mơ̆ng lịch sử lĕ, ta tui lăng lĕ, ta tui ruai, ta tui ruai ča čŏt ôh. Anŭn yơh, kơ mơ̆ ră kơ Việt Nam Cộng Hòa ta kơ mơ̆ ñu đăng anŭn kơ bình luận kơ lĕ tơpă anŭn mơ̆. Ƀing ñu mơ̆ lĕ glĕ kơ Việt Nam Cộng Hòa. Kơ anŭn bình luận ñu čih kơ, kơ anŭn mŭt bình luận mơ̆ ñu. Yua kơ ta ruai, hăng ta djơ̆, hăng ta tơpă. Ta či lăng mơ̆ anai, kơ čŏk mơ̆ kơ, kơ lăng mơ̆ kơ, kơ hmâo sa yơh. Sa yơh yua kơ ta lăng mơ̆ ta thâo. Anŭn yơh. Ta tui ruai. Yua kơ lĕ anŭn Việt Nam thiếu, ñu mơ̆ hăng, tơdah lĕ Mi blah, ƀuh čar Mi blah. Mi mơ̆ thua kơ arăng ôh. Mi mơ̆ thua kơ čar pă, čar pă ôh, Mi blah, Mi thắng sa. Sĭt ngă Mi blah Việt Nam, Cộng sản mơ̆ Mi thua. Đáng lẽ là Mi thắng yơh. Yua lĕ ñu nao đu Việt Nam Cộng Hòa. Dưới quyền Việt Nam Cộng Hòa. Việt Nam Cộng Hòa tơlơi anŭn, pô, pô anŭn ling khan. Mi lĕ tui klon đôč. Yua kơ tơlơi tơdah pơdjai lu, lĕ djai drŏ Yuan ñu. Anŭn. Mơ̆ yua lĕ ñu čang mă, ñu čang pơdjai Yuan ñu, ñu čang pơdjai lăn, ñu čang mă lăn čar ta, ñu blah. Dua ñu ta, hmâo phao, hmâo kơtuang ôh, arăng đĭ ñu blah ta djai đuaĭ đai đôč. Yua anŭn tơlơi ƀing ñu hmâo tơlơi kơhnâo, hmâo tơlơi thâo. Samơ̆ ñu mơ̆ sem ĕp ôh, hlơi đĭ nao, hlơi nao pơdjai. Arăng lĕ sa ayŏng, sa adơi, sa amĭ, sa ama. Việt Nam Cộng Hòa, Việt Nam miền Bắc. Arăng sa anŭn arăng. Arăng lĕ Nam Kỳ, Bắc Kỳ. Ñu kơbiă rai mơ̆ng ñu. Amĭ ƀă ñu, hơyă pơjing. Anŭn yơh. Hơyui nia. Ta lĕ, ta nao pơgop hăng arăng. Ta nao bli hăng arăng. Tơdah ƀuh ră anai anai. Pơ Việt Nam tơdơi anai, hlơi mdrŏng. Yuan Sài Gòn ăt mdrŏng mơ̆n. Yuan Bắc ăt mdrŏng, pơ Jrai ta mdrŏng mơ̆. Hmâo tơlơi rơngai cộng sản, hmâo tơlơi rơngai. Ăt Yuan ñu mdrŏng sa ai mơ̆. Kơnơ̆ng ñu čang lăt đô đang, thay lơ̆m đang đơi Yuan Sài Gòn anai. Čang pơplih khua đôč lah. Plih khua đôč, pơ Jrai ta mdrŏng mơ̆ ană Đêga ta. Ih lăng mơ̆ ană Đêga ta mdrŏng mơ̆. Yuan Bắc mdrŏng mơ̆n, Yuan Nam mdrŏng mơ̆n. Xe hơi nhà lầu, cao tầng. Sang hiam ai. Mơ̆ hmâo lĕ Yuan Nam rin. Mơ̆ hmâo. Yuan Nam mdrŏng mơ̆. Ta pơmĭn, hnŭn ta pơmĭn. Arăng ăt arăng lăng hă nar mơ̆ kơ yua kơnơ̆ng yua arăng arăng. Ƀuh Yuan Việt Nam Cộng sản ră anai ñu hmâo lŏn čar. Ñu hmâo lŏn čar ră anai. Ăt Việt Nam Cộng sản ăt ñu lăng mơ̆ ană plơi pla Yuan Sài Gòn ñu. Anŭn yơh. Pơ ta lĕ ñu lăng pơ ta. Ñu brơi mơ̆ tơlơi hơdip mơda. Đĭ kiăng kơ ană Đêga ta. Ta pơmĭn anŭn hlâo ta či ngă kơđi čar. Yua hă. Ih pơmĭn lăng wơ̆t. Ih ƀuh mơ̆ lĕ ană Yuan ñu, anŭn Yuan Sài Gòn ñu lĕ mơ̆ rin anai, hă, Jrai ta. Anŭn anai kâo dŏ kiăng tơña ih lu kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng hlâo dih đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar Dăp Ngư ta dih lah nao pơ Mi yua tơjuă mă lŏn ala. Yua kơ či nao pơ Mi dih ƀu thâo krŭ tah. Dŏ kơ đa ƀu thâo krŭ tah đa lŏn. Hơtơt, dŏ anih hĕ đa pơñi kơ ta ƀu thâo ngă ôh. Văn phòng anai ta ƀuh văn phòng dih. Yua kơ či ƀu nao hă kơnơ̆ng ñu băng kơ arăng. Tui ih dŏ pơ kơ ta ih ƀuh hiư̆m pă lĕ. Jrai ta anai, Jrai ta lah. Tơlơi ta anai, yua mơ̆ kâo juăt lĕ lu lĕ kâo lĕ ti ayŏng ta. Ih truh anai thâo yơh, Jrai ta lĕ. Anai Jrai ta. Ta iâu kiăng djru ană Jrai ƀai ta anŭn ñu ƀu kiăng ôh. Kiăng nao kơ phung Yuan, jơnum sang Ơi Adai Yuan. Pơ nao sang Ơi Adai Yuan lĕ. Jrai ta lĕ, yua ană hrup lĕ ta lĕ kơpul tơbiă lĕ. Ta kơpul prăk, ta ngă anai, ngă anai. Ƀu ih nao hăng Yuan lĕ, ih ƀu hmâo kiăng kơpul prăk ôh. Ih hmâo kiăng kơpul prăk ôh, ih nao jơnum đôč, ih brơi pơyơr đôč. Ƀăng ñu tah tai tơlơi ƀăng hmâo tơlơi pơmĭn anŭn, yua kơ anŭn, ta iâu kâo kơ prăk yơh. Ta ngă anai, ngă anai. Tơlơi pơmĭn tui anŭn. Kơ djơ̆, ih nao pơ lĕ anŭn ñu hmâo hơjô thâo ană Jrai ta lah. Ñu hmâo tơlơi hrup, kơ ƀu hmâo sĕ sĕ Nê Rông lŏ. Nê Rông ñu hmâo tơlơi thâo yơh. Yuan mă mă ñu yơh. Kơ Yuan mă ñu anai kơ lui Jrai ta kiăng tui yơh. Ih ƀuh hĕ arăng mă mơnŭ anŭn. Arăng ƀu mă ană. Arăng mă anai. Kơ ană ih ƀră ih kiăng tui yơh. Anŭn anai kơ. Ƀu ană kơ ƀu thâo phao, ƀu thâo yŭ thâo ngŏ ôh. Ană ih ñu kiăng tui yơh. Kiu ñu mă ră anŭn, Yuan ñu mă. Anŭn yơh. Mă ƀing kơnao, ƀing thâo, ih mă mơnŭ anŭn. Ih mă anai ñu anŭn. Ană ih kiăng tui yơh. Yơh, yơh. Ană kơ thâo ƀu ƀơ̆ng ôh ană kơ. Thâo ƀu ƀơ̆ng ôh. Tơlơi ñu băng kơ anai yơh. Kiu ră anŭn lĕ Yuan ngă lah. Yơh, yơh. Ană plơi ñu kiăng ană plơi. Samơ̆ ƀu hmâo tơlơi thâo. Ƀu Yuan lĕ, ñu ƀuh hlơi pô thâo anŭn. Ñu mă hlơi pô thâo anŭn. Ñu srăng dưi ba ƀing ană plơi anŭn. Yơh lĕ. Kiu ñu anŭn. Kơ ih ƀu thâo lĕ kâo ƀu thâo lĕ kâo tŭ hmâo hă. Ih kơ ñu lĕ kơ anŭn, ñu thâo hiăp Mi, ñu thâo hiăp Prăng, ñu thâo nơ̆k lĕ anai, nơ̆k lĕ adih. Kơ lui lĕ kơ tui. Tui anŭn nă. Kơ ñu thâo thâo mơ̆n. Yuan lĕ, ñu ruah lĕ ƀing rơgơi. Wơ̆t Yuan Bắc, wơ̆t Yuan Nam. Ruah ƀing rơgơi soh ñu ruah. Ñu mơ̆ ruah ƀing, ñu plư ƀing rơgơi. Anŭn ñu čang mă. Mơ̆ yua djơ̆ Yuan, mơ̆ yua djơ̆ ñu mă ană plơi ôh, ñu mă hlâo. Ñu mă ƀing rơgơi. Yơh, yơh. Ñu brơi ƀing rơgơi, ñu kơ ñu mă plơi tui hlơi yơh. Lĕ pă anŭn mơ̆. Ƀuh mơ̆ anai Luet. Thâo mă čeo thâo. Kâo hmâo mơ̆ rup ñu, lịch sử ñu, kâo hmâo mơ̆ rup ñu. Arăng đi ƀơi adih kâo pơhiăp ƀu tŭ. Luet, ih ƀuh Luet. Luet lĕ là tổng trưởng sắc tộc Đêga. Người Tây Nguyên ñu. Mă anai lĕ, ñu lĕ pô git gai than lĕ. Sơngă cuối cùng lĕ. Mi ruah lĕ Mi ruah. Mi ruah. Mă anai, cuối cùng arăng yă hĭ mơ̆ng hing ang mă anai. Tơlơi rơgơi kơnơ̆ng lĕ. Luet hmâo tơlơi thâo. Luet hmâo tơlơi thâo. Ih ƀuh yơh tui anŭn. Ih ƀuh Yuan lĕ. Ñu ruah ƀing kơnơ̆ng, ƀing rơgơi dih ñu ruah. Kơ hĭ mă lĕ. Luet, ăt hlâo dih, ăt Luet, ăt ñu djai mơ̆n. Luet ăt hmâo hơdip lĕ. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀuh klă lĕ. Luet ăt ñu djai mơ̆n. Mơ̆ ih ƀuh yơh, ta ƀuh lĕ Yuan. Yuan lĕ ñu mơ̆ kiăng ta hơdip ôh Yuan. Ñu kiăng ta djai. Yua ih mŭt ñu ăt ñu kiăng ta djai mơ̆n. Ñu kiăng kơ lăn ta đôč. Chính thức ta lĕ ñu ƀu kiăng ôh. Lah. Lĕ kơpă anai mơ̆ tui kâo ƀuh kâo. Arăng ƀuh arăng phara thâo arăng ƀuh arăng kơ tui kơ tui Yuan. Kâo lĕ. Yua kâo hil lĕ. Yua lăn anŭn lĕ. Mơ̆ yua lăn ta anŭn. Lah. Lăn ơi yă ta tuh. Đưm ñu đă đă ră hlâo ñu ƀu kơdŏng lah Yuan. Yua anŭn kâo lĕ, kâo hil lĕ kơ Yuan. Yuan Bắc kâo hil mơ̆n, Yuan Nam kâo hil mơ̆n, Yuan ñu ƀu djai ơi yă ta. Anŭn yơh. Yua ơi yă ta tuh rah mčah sat leh, yua kơ lăn čar. Yua kơ lăn čar, yua kơ ană plei pla. Yua anŭn kâo hmâo khăp kơ Yuan Bắc, kâo hmâo khăp kơ Yuan Nam. Kâo hil soh. Yua kơ ta nĕ lăn, mơ̆ yua lĕ kơ ană Yuan Bắc. Ta nĕ lăn čar ta, yua kơ Việt Nam Cộng Hòa, yua kơ Việt Nam Cộng sản. Dua ñu. Mơ̆ yua lĕ ta nĕ lăn, kơ yua kơ mơnuih Đêga kâo, yua anŭn kâo hmâo hil kơ Đêga. Kâo hil kơ Yuan. Yuan Bắc kâo hil, Yuan Nam kâo hil, yua kâo nĕ lăn čar. Ană plei pla ta jing hlŭn kơ Yuan sơ kơ, wĕ kơ Cộng sản, kơ Yuan Việt Nam, Việt Nam. Yua ñu đĭ nŏng hlâo. Anŭn yơh. Ñu đĭ nŏng hlâo. Yuan Nam pơdjai kơ ta hlâo, met wa ta hlâo ƀơi yơh. Ƀing ih blŏk ih ngông, ñu pơdjai hlâo. Ñu đĭ nŏng hlâo. Ñu đĭ nŏng hlâo, Yuan Bắc tơdơi. Ih lăng bằng lịch sử anŭn, ih lăng bằng lịch sử anŭn. Ih ƀuh ƀiă yơh. Bằng lịch sử. Leh anŭn lĕ năm 1950, 45, 44. Truh kơ 45. 45 lĕ nao mă. Là nhà Nguyễn, nhà Nguyễn hlâo. Leh nhà Nguyễn anŭn lĕ nao mă Yuan ñu mơ̆ng Bắc, ƀơi nao mă Tây Nguyên. Leh nhà Nguyễn anŭn lĕ là Tổng thống Nguyễn, Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Diệm. 54. 54. Lu nhất là nhà Nguyễn, leh anŭn tui dơ̆ng lĕ là Ngô Đình Diệm, 54. 54. Truh kơ 55, truh kơ sáu, truh kơ 56. Ih ƀuh yơh. Ñu nao mă Yuan ñu mơ̆ng Bắc tih. Ñu mă Yuan mơ̆ng Bắc anŭn lĕ. Mơ̆ng anŭn lĕ hrup hăng tŭ ƀing Cộng sản anŭn lah. Ƀing Cộng sản anŭn lĕ mơsĕ si ñu sor mă mơnă plơi anŭn lah. Ñu pơčut ôh sum ao khan anŭn, ñu čut ao civil. Yua tơnăng mơ̆n anŭn ta ƀuh. Ñu čut sum ao bình thường sĭ ană plơi ta. Ñu čut sum ao sĭ ană plơi ta anŭn lah. Ñu čut sum ao ană plơi ta anŭn. Ñu mŭt mơ̆n anŭn, anŭn ñu sor ñu mŭt. Mơ̆ng anŭn anŭn. Lah. Ñu ƀuh ta lĕ ta hmâo rŭng răng, ta lĕ anŭn čui răng ta, ta thâo lĕ. Tăm lĕ ƀing ñu nai rông. Ƀing ih hĭn anai, ñu thâo yơh, samơ̆ ñu ngă mă đôč. Kâo lĕ kơpă tơ mơ̆. Ñu thâo sĭ yơh, samơ̆ ñu ngă mă đôč. Kâo lĕ kơpă tơ mơ̆. Yua ta pơtô tŭ, ta mlŭk tŭ, ta pơkŭ tŭ. Ta ngă kơ sĭ čô ta, ta ƀu dưi li dơ̆ng arăng ôh. Yua anŭn kâo lu kâo hiăp ƀing ayŏng ta kâo lĕ. Kâo lĕ anai kâo lĕ. Kăng lĕ ta lĕ ta hmâo yua kơ Yuan Sài Gòn ñu anŭn. Hmâo ta nĕ lăn čar yua kơ Yuan Sài Gòn ñu. Lah. Ƀuh mă yua anŭn Yuan Bác Hồ ñu plư ta lĕ. Bác Hồ plư ƀuh ta hmâo ta lĕ rŭng Việt Nam Cộng Hòa ñu lĕ ră lĕ, ñu lĕ lĕ. Ih kiăng tơ mơi. Tơdah mơi hmâo lăn čar, hmâo tơlơi rơngai, mơi jao kơ klĕ lăn čar ih, ih kiăng krem ih, ih wai lăng ih. Anŭn Bác Hồ plư ta lĕ. Anŭn yơh. Anŭn ană Jrai ta lĕ hlung anŭn. Pô anai kar kaĭ mơ̆n Yuan Sài Gòn ñu anai. Arăng plư ta, tơdah ta hmâo tơlơi rơngai, arăng lĕ jao klĕ ta. Arăng lĕ ñu kiăng ñu jao kơ ta ñu lĕ tự trị anŭn yơh. Bài học kơ ta lĕ. Ñu kiăng kơ tự trị ñu lĕ kơ ta ƀơi. Dah tự trị ăn tơ ñu ñôm kơ luật hlâo tơ tự trị ƀơi ñu kơ ta ih ngông hlâo tơ yơh. Ăn tơ thuế kơ ñu mơ̆ dŏng ñu mơ̆ djă akŏ anŭn lah. Ta ƀu dưi thâo kơ ñu. Tự trị anai ta kiăng ly khai, ta ƀu kiăng tự trị tơ ñu ôh jing. Yua anŭn ta ană ƀôn sang ta nao sat tơlơi yôm. Anŭn ta ƀuh anai lu mơnuih kiăng kơ tự trị ih ƀuh yơh. Tơ mĕt wa khŏm tuan ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk anai kiăng tŭ tự trị yơh. Nao mŭt hăng Yuan, djă akŏ. Sĭt thâo jing anŭn. Anŭn ta dŏ ană thắc mắc, ƀing lu ană ƀôn sang ta ñu hil, hil kơ ta dŭm ta pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp anai lĕ ñu hil pơmă. Ñu lĕ Yuan kơ klă lĕ Yuan, Yuan Bắc mơ̆, Yuan Bắc djai, Yuan Nam huă ôh ñu lĕ ƀuh yơh. Sĭt hmâo huă kơ pơsĕ čô ta. Kâo lĕ pă anŭn, kâo čơt, kâo lĕ pă anŭn, kâo lĕ pă anŭn, kâo lĕ ñu thâo tơ ñu rơgơi tơ pă kâo mơ̆ huĭ, yua kâo mơ̆ huĭ lĕ, kâo lĕ tơlơi kơ pă lĕ tơlơi yơh lah. Tơ ñu lĕ anŭn Yuan Bắc, Yuan Nam hiam mơ̆n. Kâo, ñu mơ̆ thâo, ñu mơ̆ thâo lịch sử anŭn. Kâo či lĕ ñu anŭn. Ñu kâo lĕ ñu mơ̆ thâo lịch sử anŭn. Ñu ngă krŭ đôč đač. Ñu mơ̆ thâo ôh, ñu ƀơ̆ng prăk Yuan ñu lah. Ih ƀuh hă anai. Ñu ƀơ̆ng prăk Yuan ñu mơ̆ thâo ñu lĕ Yuan Bắc hiam, kâo mơ̆ lĕ ñu ƀơ̆ng prăk. Yua kơ ñu mơ̆ thâo ñu lĕ Yuan hiam anŭn. Lĕ ñu anŭn anai. Yua ñu rơgơi thâo Mi thâo Prăng ñu pơtô ih anŭn. Yua ñu mơ̆ thâo ih anŭn. Arăng pơdjai ơi yă ta, arăng ngă sat kơ ta, ta lĕ ƀu thâo anŭn. Yua ta ƀu thâo anŭn. Tơdah ñu rơgơi ñu ƀuh leh, yua mơ̆ hă. Ơ lah. Ok. Bơni ih mĕt ñu anai, anŭn ƀing mơ̆ng kâo anai, kâo quay video, kâo pơdah đĭ video anai yơh. Kâo quay hiăp tơ ayŏng anai. Kâo quay leh anai. Pơdah đĭ tơ mơ̆n.